Hola a todos, bienvenidos a de un pequeño spoiler para esta serie Yel, Songwell Songhao. Me cubrí la cabeza con la toalla y salí. No podía ver nada. Si no podía ver a nadie podía fingir que nadie podía verme tampoco. Tanta filosofía profunda no fue escrita por un pensador famoso sino de mí. Mantenido mis ojos en el suelo, finalmente logré entrar allí. Me serví un poco ante el intenso calor del agua, casi demasiado, pero después de un rato me acostumbré. Poco a poco me quité la toalla de mi cabeza y busqué a mi alrededor, en mi objetivo. Después de un momento vi una pequeña figura apoyando su cabeza contra el borde del baño. Sus ojos estaban cerrados y parecía completamente relajada. Además de Pin, solo había dos mujeres mayores en el baño. Afortunada para mí, me moví silenciosamente por el agua hasta que me detuve justo al lado de Pin en la misma posición relajada. La diferencia era que la pequeña mujer todavía sostenía la pequeña toalla para cubrirse escondidas bajo el agua. Mientras que yo mantenía la toalla sobre mi cabeza, nos quedamos así por un rato hasta que Ping abrió lentamente los ojos. Probablemente sintiendo a alguien a su lado, rápidamente se giró para mirarme, donde yo estaba esperando con una sonrisa. Sus ojos castaños claros se abrieron de par en par. Sus mejillas se volvieron rosadas, hasta que finalmente brilló un rojo brillante. ¿Cómo llegaste aquí? Le di una mirada inocente, tratando de mantener mis ojos enfocados sobre su rostro. Simplemente entré y nadie me dijo que no estaba permitido. Ping me miró con frustración y sus cejas se fruncieron. Ella tomó la pequeña toalla más cerca de ella, pero en lugar de ocultarla, el movimiento solo llamó mi atención hacia abajo. Los humanos están naturalmente más atraídos al movimiento de la otra persona. Ping, eso duele. Su mano se retorció bruscamente en mi estómago, haciéndome llorar de dolor. Te sirve bien. Eso es lo que tiene por ser cerca. ¿Y por qué? ¿Vas a amenazarme con dejarme de nuevo en el templo? Su rostro que se había calmado en un suave tono rosa, inmediatamente se volvió rojo brillante. Era obvio que le había recordado ese incidente. Si te dejó en el templo, al menos recibirás comida. ¿Y si te dejo en la calle? Una canción repentinamente volvió a salir con mi cabeza. ¿Podría la pequeña realmente ser muy mala? ¿Es tan mala? Esta vez ya no podía contar mi tristeza accidentalmente y escapar una queja. Mi cara parecía que estaba a punto de llorar para que me la viera. En ese momento probablemente no me veía diferente de un cachorro abandonado por su dueño. Debí parecer tan lamentable que la persona frente a mí no pude evitar hablar con sus huevos. No hagas esa cara, qué cara. qué estás haciendo ahora mismo? Tampoco te voy a dejar en la calle o en el templo, ¿bien? Te mantendré pero solo fuera de la casa y no te permitiré entrar. Su extraña forma de consolarme me hizo sonreír. Solo la persona que te lastimó puede curarte, como si el dolor nunca hubiera ocurrido. Y todo parecía estar encajando hasta que un grupo de mujeres japonesas entró a la habitación una dos tres veces. Una de ellas era una hermosa mujer con un aspecto japonés clásico. La toalla apenas cubría incluso un lado de ella. Y no pude evitar mirar en estado de shock cuando la mujer entró con gracia del baño también. Levantó su toalla tan alta que reveló casi todo. Y todo fue por un momento fugaz y entonces todo se volvió oscuro. La pequeña mano de Ping ahora me cubrió los ojos con tanta fuerza que no podía ver nada, no mires, tuvo frío y firme sus cerca de mi oído, haciendo que mi corazón diera un vuelco, en ese momento sentí como si se me estuvieran abrazando por detrás, ambas estábamos sin nada, y la sensación suave hizo que mi mente se quedara en blanco, y luché por controlar mi respiración, tratando de no hacer sonidos demasiado, No estoy mirando, lo juro, suelta mis ojos primero, ¿estás segura? en el momento en el cual la pequeña figura me susurró en mi oído, Sentí escalofríos, y como si eso no fuera suficiente, su toque suave hizo que mi corazón latiera y casi pierda el control. En los próximos videos seguiremos con estos pequeños spoilers. Si te gustó el video por favor dale me gusta, también compártelo, y no olvides suscribirte al canal, cuídense mucho, bye bye.